أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Elhamdülillah. Geçen Cuma günü İngiltere Ahmediye Cemaati'nin Celsa Salanası bir yıllık yahut 2 yıl aralıktan sonra başlayarak 3 güne kadar manevi manzaralarını bize göstererek geçen pazar günü sona erdi. 2020 senesinde korona vebası yüzünden celsa yapılamadı ve celsanın yöneticileri de düşünüyorlardı. Durum aynen öyledir hemen hemen. Onun için bu sene dahi celsa olmayacak. Ve bu düşünce yüzünden hazırlığa doğru dahi onların dikkatleri yoktu. Ben geçen hutbede dahi ondan bahsettiydim. Ancak her neyse onlara söylendiği zaman celsa inşallah olacak, kurulacak hazırlıklara girdiler. Fakat ben düşünüyordum ki tam olarak hazırlık yapmıyorlar. Ben düşünüyordum yöneticiler böyle tembel ise görevliler dahi bu düşünce sahip olmasınlar. Fakat Allah-u Teala'dan bekliyordum. İnşallah celsanın yönetimini iyileştirecek ve çalışanlar dahi bulunacaklar. Onun için bir seferinde yöneticilere kuvvetli bir şekilde söylemem gerekti. Eğer siz öyle bir tembel bir şekilde çalışırsanız, bu düşüncede kalırsanız ki celsa oluyor mu olmuyor mu ve ümitsizlik fazla olursa o zaman yeni yöneticileri ben görevlendireceğim. Her neyse benim bu sözümde onları sarstı ve hızlı bir şekilde çalışmaya başladılar. Gerçi geç oldu. Ve yöneticiler, görevliler, bizim gönüllüler, alt seviyede çalışan asıl kuvvet onlardır. İnsan gücü de onlardan oluşuyor. Onlar rahatsızlık içindeydiler. Hemen celsanın yönetimi için gönüllüler gelmeye başladılar her yönden. Celsa esnasında görevliler dahi çok saflara girdiler. Saf halinde geldiler. Doğrusu celsa küçük ve ebata olacaktı. Onun için nasıl biz onları seçelim? Her neyse bunun için dahi erkekler ve lacna dahi gönüllülerini seçtiler. Lacna belki de 5'te birini gönüllülerin seçmiş olacaklar görevler için ve erkekle belki 3'te birisini azalttılar.
bu iş için alınmayanlar ümitsiz oldular ki biz hizmet fırsatını bulamadık. Burada ben ilk olarak bütün erkeklere, kızlara ve erkeklere, gençlere, çocuklara söylemek istiyorum. Çünkü çocuklar görev yapıyorlardı. Yüce Allah niyetlere bakar. Sizin niyetiniz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirlerine hizmet etmek idi. O tamamlanmış oldu. Ve siz fırsat bulamadınız. Ancak Allahu Teala sizin niyetiniz yüzünden ecirden sizi mahrum bırakmayacak. Her neyse bu duamdır. Yüce Allah onların hepsine bu hizmet hissine en bir şekilde mükafatlandırsın. Hislerini. İkincisi benim yolum olduğu gibi ben gönüllülere teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Celsadaki sonradaki cumada değişik şubelerde çalışanlara çalışıyor olurlar. Bana yazıyorlar insanlar. Ve dünyanın yazanlar dahi gönüllülere teşekkür ediyorlar yazarak bana. Her nerede onların görevleri var idiyse onlar orada onun hakkını vermeye çalıştılar. Yağmur yüzünden parklardan arabalar çıkarmak dahi büyük bir iş olduydu. Her neyse gönüllüler olağanüstü bir şekilde çalıştılar ve fiilen arabaları kaldırarak çamurdan dışarı çıkardılar ve böylece bunlarla birlikte bazen diğer şubelerin çalışanları dahi bunlara katılıyorlardı. Boş olanlar bazıları yazdılar ki biz de katıldık diye yazdılar bana. Her neyse sonra bu parkın durumunu görerek diğer yerlerde park yapıldı. Fakat her neyse önce ve ikinci gün yahut belli bir zaman için arabalar geldiler ikinci gün. Onları oradan çıkarmak çok zor idi. Ve bu zorluğu kameranın gözü gördü. Ve MTA dünya insanlarına gösterdi. Bunda dünyanın değişik ülkelerinde dostlar ve yabancılar bu manzaraları görüyorlardı. Onlar hayret içinde kaldılar. Hatta gayri Ahmediler ve gayrimüslimler bu manzarayı görerek dediler ki bugünkü dünyada bu manzara inanılmazdır. Birisi yöneticidir yahut bir işçidir. Hepsi arabaları çamurdan çıkarmak için kendileri çamur ile baş başaydılar. Bu kimselerdir. Cinler gibi çalışıyorlar onlar. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine Allah-u Teala bunları bahşetmiştir. Sonra aynı şekilde diğer şubeler var. Temizlik şubesi var, yemek yedirme şubesi var, yemek hazırlamak şubesi var. Sonra en önemli başlangıçta iş vardı. Celsanın yönetimi, çadırlar kurmak ve diğer yollar kurmak ve Celsanın ilk günleri için gönüllüler müstakil bir şekilde haftalarca geldiler. Sonra tekrar onları sona erdirmek için dahi zamanı ayırıyorlar. Böylece değişik görevliler vardır. Onların görevini görerek dünya MTA ve canlı olarak jalsayı görüyorlardı. Çok etkilendiler.
gelecek misafirler dahi teşekkür hislerini beyan ediyorlardı. MTA और Ve MTA dünya insanlarına manzaralar gösterdiler जलसा देख रही थी, ve program göstermek için आने वाले मेहमान भी değişik manzaralar göstermek için programlar hazırladı. Çok çaba sarf ettiler. MTA ने दुनिया को जो Ve onun dahi hakkını verdi MTA. प्रोग्राम दिखाने के लिए Ve yalnız celsayı dünya insanlarına göstermekle kalmayıp dünya ülkelerinin değişik ülkelerinde içtimai olarak, toplumsal olarak celsanın programlarını görmek için bizi celsagahı gösterdiler ve bütün dünya insanlarına dahi gösterdiler. मालिक में इज्तिमाई तौर पर जलसे की कार्रवाई देखने वालों को हमें Bu işlemler çalışanların başlangıç işlerinden başlayarak celsa esnasında çalışanlar, sonra celsa yerinin içinde bilgisayar programları göstermek, bu MTA öyle gösterdiler ki कारकुनों के bütün dünyanın insanları, görenler, Ahmediler ve gayriler dahi, yabancılar dahi hayret içinde kaldılar ve teşekkür ediyorlar. Biz bu manzarayı görebildik. ये MTA ने ऐसे जरिए से दिखाया कि तमाम दुनिया के लोग Bu çok muazzam olağanüstü bir ev haritasını çizdiler. और Ben bütün çalışanlara teşekkür ediyorum. Erkeklere ve kızlara dahi, bayanlara dahi. ये एक अजीब बैनुल-अक़वामी घर का नक्शा Bu namusaid durumda dahi तमाम कारकुनान का शुक्रिया अदा कर hengami alelacele bir karar verildi onlar için ve sonra mevsimin bozukluğu, bütün bunlara rağmen हालात herkes ने çok içtenlikle çalıştılar फैसला हुआ ve celsa görevlilerinin hakkını verdiler. लिहाज से उनके लिए तो Ve dünyada bu celsayı görenler tarafından dahi सबके बावजूद teşekkür ediyorum. Birçok mektup geliyorlar, teşekkür mektupları. Ben düşünüyordum, görevlilere teşekkür ederek bugün ben kendi normal hutbe konusunu beyan edeceğim. Ancak dünyanın değişik ülkelerinden शुक्रिया अदा कर celsanın etkileri ve onu dinledikten sonra iyi neticeler, कारकुनान का शुक्रिया अदा करके yabancıların ve dostların olağanüstü hislerinin belirtisi. दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से Bu konuda o kadar fazla raporlar ve mektuplar geliyor. Düşündüm ki bu sene dahi her sene olduğu gibi bu etkileri bugünkü hutbede beyan edeceğim. कि इतनी बड़ी Hepsini beyan etmem mümkün değil. Bazı örnekler aldım. रिपोर्ट्स आ रही हैं, खतूत आ रहे हैं, Bu senenin सोचा कि इस साल munferid yöneticiler arasında Allah-u Teala'nın lütuflarının öyle kapılarını açtılar ki insan Allah-u Teala'ya şükür ederek onun önünde eğilmeye devam eder. इंतजाम के साथ होने वाले जलसे ने Nasıl Allah-u Teala cemaate lütfediyor. Bütün bu durumlara rağmen bir eksiklik genellikle insanları işaret ettiler. Bu sene alemi biat olmadı. Onlar çok bekliyorlardı bunu. Her neyse अल्लाह ताला bu durumda bu zor idi. Biat olsun mecburi idi. अमूमन Şimdi ben özet olarak कि इस साल आलमी bazı raporlar ve etkilerden bahsedeceğim. Bu sene बहरहाल ilk defa इन हालात में ये मुश्किल भी था cemaatler canlı olarak celsaya katıldılar. Yani kendi yerlerinde oturarak celsayı dinliyorlardı. Ve celsa yerinde dahi televizyonda görüyorlardı. İngiltere'de 5 yerde bu vardı içtimai olarak. जमातें लाइव स्ट्रीमिंग Ve bazı diğer ülkelerde saatlerce farka rağmen, zaman farkına rağmen içtimai olarak onlar celsayı dinliyorlardı. Avustralya, Endonezya, Guatemala, Bangladeş vesaire ülkelerde. İngiltere dışında 22 ülkede 37 yerde canlı olarak वहाँ बैठे इज्तिमाई तौर पर arkadaşlar celsa sanalana katıldılar. ऑस्ट्रेलिया है, इंडोनेशिया है, ग्वाटेमाला, Kadınlar tarafından dahi canlı olarak यूके के अलावा kadın bayanlar dahi mutlu oldular
bunu görebildiler değişik ülkelerden. Ve bir tahmine göre bayanların tahminlerinde, onun konuşmalarında 30-35 bine yakın bayanlar bunun mesajını dinlediler. Bu katılan ülkelerde Amerika, Kanada, Guatemala, 2-3-4 yerde değişik merkezler vardı. Guyana, Avustralya, Endonezya, Bangladeş, Mauritius, Goa, Babir, India, Hindistan, Kababir, Ghana, Nijerya, Fransa, Almanya, İsviçre, Hollanda vesaire bunların kapsamındadırlar. Birçok ülke. Nijer'de gayri Ahmedi bir dost İsa Bey Jalsa günü, Jalsa'nın 3 gününde merkezimizde benim konuşmalarımı dinlemek için geldi. Diyor ki bundan önce ben duyduydum Ahmediye Cemaati İslamiyet'in düşmanıdır. Onlar camide bir televizyon koydular, o da caiz değil. Ancak Jalsa'yı gördükten sonra öğrendim ki eğer bütün dünya, Müslüman dünya böyle olursa Ahmedilerin birlikte kaldıkları gibi ve İslamiyet'in mesajını verdikleri gibi Müslümanlar o kadar kuvvetlenir ki dünyanın hiçbir gücü İslamiyet'te düşman olamaz. Ahmediye cemaatinde birlik vardır. Ben bu jalsada gördüm. Benim gözümde bu doğruluğun bir delilidir. Sonra Zambiya'dan Ahmedi arkadaşlar no mobiler dışında gayri Ahmediler dahi jalsayı gördüler. Orada bir yerde 35 gayri Ahmediler toplanmışlardı. Bu Hristiyan bir hoca jalsanın programını dinleyerek karar verdi. Ben bugün jalsanın konuşmalarını dinledim ve çok haz aldım. İslami talimatları öğrendim. Benim aklıma göre ben şimdi öğrendim. İslam tek doğru dindir ve dünyada başka bir din yoktur ki yardım etsin insanlara. Ben birçok şey öğrendim. Sonra Gabon'un muballik incharge'ı yazıyor. Gayrimüslim emniyet müdürü karısıyla birlikte bizim merkezimize geldi. Jalsa dinlemek için daha önce ilgi göstermiyordu cemaate. Fakat jalsa için Lübnanlı bir No Mobile'in Ahmediye cemaatinin nasıl girdiğini anladı. Doğru ki jalsadan sonra nasıl MT'yi görebiliyorum. Bunun üzerine kendisine anlatıldı. YouTube vasıtasıyla sen görebiliyorsun. Hemen kendi cep telefonuna YouTube çıkardı ve MT'yi çıkardı ve jalsayı görmeye başladı. Dedi ki ben şimdi bu kanalda Ahmediye cemaati konusunda daha fazla bilgi edineceğim. Nijerya'da gayri Ahmedi bir dost program dinledikten sonra dedi ki bu jalsanın programından ben kesin inanıyorum. Eğer dünyada doğru bir fırka varsa Ahmediye cemaatidir ancak. Ben hemen inşallah pek yakında buna katılacağım. Gayri Ahmedi bir dost jalsa ile alakalı olarak yazdı ki bu cemaat doğruların cemaatidir. İmanlıların cemaatidir. Ben gördüm ki bütün yağmura rağmen gönüllüler kendi işlerini yapıyorlardı ve misafirler için kolaylık yaratıyorlardı. Ve aynı şekilde bayanların konuşmasından çok etkilendiğini yazıyor. Japonya'nın muballiği yazıyor. Hiroşima ile alakalı olarak gayri Ahmedi bir Japon bir dost Nishima Osamu Bey. Ben Japonya'ya gittiğim zaman, Hiroşima'ya gittiğim zaman orada dahi vardı. Ev sahipliğini yaptıydı. 2017 senesindeki Peace konferansına dahi katıldıydı. Barış konferansına diyor ki ben dahi jalsayı görüyorum. Bugün 6 Ağustos gününün hutbesini dahi duydum. Burada Japon için cemaatin hizmetleri aklıma geldi. Nasıl cemaatin ikinci halife radıyallahu anh Cuma günü 10 Ağustos 1945 senesinde Hiroşima'nın aleyhinde ses çıkardıydı. Bu ses Hiroşima aleyhinde çıkan ilk ses idi. Ondan sonra bugünkü halifenin Hiroşima turu oldu. O arada barış mesajı benim için çok anlamlıdır. Bugün Hiroşima günü MT'ye görerek benim arzum var ki MT Afrika gibi MT Japon çabuk kurulsun.
Ve ikincisi Jalsa'nın ortamı ve dünyadan insanların Jalsa katılmaları her gün benim hissimi uyandırıyor. Dünya bir yerde buluşturmak için ve dünyada barışı sağlamak için Ahmedi cemaatinin rolü ne kadar önemlidir. Lusaka, Zambiya'dan gayri Ahmedi bir hoca var. Diyor ki bugün sizin halifenizden bir şey öğrendik. İslam'da kadının hürriyeti vardır. Kadına evlilik konusunda kocası seçme hakkını veriyor ona. Fakat bazı toplumlarda zorla evlendiriliyor bayanlar ve insan haklarına riayet edilmiyor. Sonra dedik İslam en güzel dindir ki kadınların hakkını vermiştir. Kadınlara hak vermiştir. Diyor ki İslam erkeğe birden fazla kadınla evlenme izni veriyor. Orada şu behi ona tekit edilmiştir ki insaftan uzaklaşmamalı. Eğer insaf yapamazsanız o zaman bir kadın ile iktifa etsin. Bu en güzel İslami talimattır bu. Ve İslamiyet bunun bayraktarıdır. Sonra Nijer'in kasabadan bir gayri Ahmedi bir dost diyor ki Muhammed Gali Bey diyor ki bu ilk seferimdi ve çok etkilendim. Eğer bu misal diğer Müslümanlar da iyi olurlarsa Müslümanlar ilerleyeceklerdir. Sonra gayri Ahmedi bir mühendis var. Usama Bey Nijer'den. Diyor ki ilk olarak beni etkileyen şuydu. O kadar ülkelerin temsilciliği, değişik ülkeler lisan ve farka bakımından itaat gösteriyorlardı. Korona yüzüne rağmen o kadar güzel düzenleme yapıldıydı. Görülme değerdi. Nijer'in amiri yazıyor. Bir gayri Ahmedi bir bayan diyor ki Meryem Hanım bugün İmam Cemaatinin hutbesini dinleyerek kadınların hakları ve sorumlulukları her ikisini öğrendim. Yoksa burada Afrika'da bayanlar ne kadar kötü hayat yaşıyorlarsa o ilerlemiş ülkelerde onu düşünmek dahi zor. Sizin fiiliniz sizin sözünüze uygundur. Ahmedilerin fiili onların sözüne uygundur. Sizden daha iyi başka birisini ben görmedim. Onun için her Ahmedi kendi evlerinde bunun örneklerini göstermeli. Yalnız konuşmak için değil bu. İslamiyet'in gerçek talimatının insanlar üzerinde etkisi oldu. O devam etsin. Devamlı bir şekilde. Nijerya'dan bir Abu Musa adlı birisi diyor. Bayanların konuşmasını methetti. Sonra gayri Ahmedi bir bayan Meryem İlyas Hanım dedi ki kadının hakları konusunda İmam Cemaat Ahmediye'nin söylediği sözler İslamiyet'in gerçek talimatını öğrenerek kadın olmam üzerinde ben iftihar duydum. Keşke herkes onu anlasın ve dünya cennet olsun. Nijer'den gayri Ahmedi bir bayan Nafisa Hanım diyor ki ilk defa ben Ahmediye cemaatinin imamının konuşmasını dinledim ve aydın oldu bana ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayana verdiği saygı dünya onu kabul ediyor bir şey yapıyorsa Ahmediye cemaati onu gösteriyordu. Tekrar diyeceğim ki her Ahmedi erkek için düşünülecek bir zamandır. Evlerinde dahi kadınlarını düzeltsinler, dünyayı aldatmasınlar. Nijer amiri yazıyor. Gayri Ahmedi bir dost Al-Hac Hüseyin bir tüccardır. Çok meşguldür. Ancak Jalsa için davet edildi. Kabul etti. Jalsadan sonra anlattı. Ben genel olarak sizin jalsanıza geldiydim. Bir fuar olacak. Fakat ben jalsa dinlemeye başladım. İrade ettim ki 3 gün mutlaka geleceğim. İlk fazla beni etkileyen jalsanın ortamı idi. Gönüllülerin çalıştığını görerek anladım ki onun kalbinde bir his var. Onlara cesaret veriyor. Yoksa bu maddi bir insanın işi değil. Yine Konakri'nin muallim incharge yazıyor. Kandiala Regional Local Missionary diyor ki belediye başkanına biz çağırdık. O dedi ki ben hastayım benim oğlum gelecek. O gelince
kadınlarda benim konuşmam başlamak üzereydi. रीजन के लोकल मिशनरी Orada az oluyor cereyan. Yağmur mevsimi var bugünlerde. Eğer cereyan olmazsa saatlerce gelmiyor. Program başlamak üzere cereyan kesildi. Misafirler dahi geldiler. Jeneratör dahi yoktu. Dedi ki biz dua ettik. Allah-u Teala cemaatin doğruluğu için Ya Rabbi bir mucize göster. Cereyan göster. Diyor ki biz çok içtenlikle dua ettik. Daha konuşma için ben daha gelmediydim ki cereyan tekrar geldi. Ve diyor ki Allah-u Teala biz aciz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın aciz kölelerinin duasını kabul etti. Ve Mesih Muhammed İslamiyet'in doğruluğunun alametini gösterdi ki misafirler çok etkilendiler ve hayret şudur. Konuşma biter bitmez cereyan tekrar kesildi. Dedi ki ben o kadar güzel konuşma hiçbir zaman dinlemedim. Ve cemaat aleyhinde Müslümanların söylediği hepsi yalandır. Yanlıştır. Kamerun'dan oranın muallimi diyor. Kamerun'un kuzey bölgesinin şehri Marva'dan bir köyünün bir Şefi Al-Hacı Osman Gari Ahmedi'dir. Celsa MT Afrika üzerinde gördü. Dedi ki biz çocukluğundan dinliyorduk. İmam Mehdi gelince bütün dünya onu görecek. Bugün Celsa'nın konuşmasını görerek dedim ki bu cemaat gerçekten İmam Mehdi'nin cemaatidir. Bütün dünya onu şu anda görüyor. Birçok ülkelerin Celsa'ya katılıyor insanlar ve İmam diye cemaatinin imamını görüyorlardı. Allah-u Teala peygamberinin sözünün tamamladığını bugün gördüm. Emir Bey Mali diyor. Celsa vasıtasıyla beyat konusunda İkita şehrin bir hocası Ömer Bey telefon ederek dedi ki ben Ahmedi değilim. Fakat yine de bütün aile üyeleri Celsa'yı dinledik biz. Ve özellikle Emirül Müminin halifenin konuşması arasında sloganlar atıldı. Bütün evlere biz coşku ile biz de nara sloganlar atıyorduk. Ömer Bari dedi ki inşallah Teala merkeze gelecek ve ailesiyle birlikte Ahmediye cemaatine katılacak. Muballigh in charge Kamerun diyor ki Kamerun'dan Chief İmam Dvala Faruk ve dedi ki ben MT Afrika vasıtasıyla Celsa'nın konuşmalarını dinledim. Cemaate kafir diyorlar ve terörist diyorlar. Onların cevabı Hatem-ı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in ayetidir. Büyük kelimelerle orada yazılıydı duvarda. Şimdi inşallah MT vasıtasıyla cemaattaki konuşmaları yok olacak. Yanlış fikirler. Sonra birisi yazıyor. Gayri Ahmedi bir bayan. Dedi ki ilk defa ben Celsa Salana'yı dinledim. O kadar emniyetli bir Celsa ben daha önce görmedim. Genellikle orada çok gülünç programlar oluyor. Fakat bu Celsa'da öyle bir şey yoktu. Her programda İslamiyet'in güzel talimatları konusu anlatıyordu. Şüphesiz Ahmedilerin halifesinin sevgisinin örneği başka yerde bulunmaz. Sonra Kamerun'un bir şehrinden bir şef bunu görerek diyor ki bu cemaatin kemalidir. O kadar fazla dilde Celsa'nın tercümesi yapılıyor ve insanlar istifade ediyorlar. Ben Celsa'dan istifade ettim ve benim bilgim çoğaldı. MT'ye berekettir. Ben cable connection alacağım ve evde ben MT'yi göreceğim ve bilgimi artıracağım. Yabancılar dahi MT'den etkileniyorlar ve bundan istifade etmeye çalışıyorlar. Bu ilerlemenin bir yoludur. Manevi olarak eğer ilerlemek isterseniz Ahmediler dahi MT'ye fazla dikkat etsinler. Muballigh Gabon diyor ki bir no mübarek Ahmedi dedi. Gerçekten dünyanın bu celsasıdır. Biz de onda varız. Birçok ülkeden ona katılıyorlar. Bu dahi bizim imanımızı kuvvetlendiriyor. Zaman farkı rağmen bütün dünya insanlar orada oturuyorlar. Yarın Ahmediler bu manzarayı gösterebiliyorlar. Diğer Müslümanlar için bu mümkün değil. Zambiya'daki bir doğu ilin Losanga ilinden
vilayetinin bir mübayi var, Ali Bey. ये नज़ारा सिर्फ अहमदियत ही पेश कर सकती है, Diyor ki मुसलमानों के लिए तो ये मुमकिन नहीं है। headman'dir. Biz Hristiyanlıktan Ahmedi olduk. Bizim köyde 2021 senesinde cemaat kuruldu. Ondan sonra birkaç defa gayri Ahmedi ulemalar bizim bölgeye geldiler ve kalbimizde Ahmedi aleyhinde şüpheler uyandırmaya çalıştılar. Hristiyan idiler, kimse gelmiyordu. Ahmedi oldular. Gayri Ahmedi ulemalar onların dinini düzeltmek için geldiler. Diyor ki biz şimdi Jalsa Saran İngiltere canlı olarak gördük. Biz hayatımızda ilk defa öyle munazzam celsanın manzarasını gördük ki orada vebaya rağmen o kadar büyük sayıda insanlar katıldılar ve değişik ülkelerin temsilcileri, yöneticiler mesaj gönderdiler. Celsayı gördükten sonra bizim şüpheler yok oldu. Ahmedi küçük bir cemaat değil, alemgir bir cemaattır. Uluslararası halife nasıl kadınlar ve diğerlerin hakları konusunda İslamiyet'in talimatına beyan etti, bizi hayrete düşürdü. Beyanların dahi hakları vardı. Yoksa biz kadınlara bir hak vermiyorduk. İnşallah burada her ne gördüysek geri giderek diğer arkadaşlara dahi onu anlatacağız ki onların dahi imanı çoğalsın. Malezya'dan bir no mubayi, Musli. Ben diyor ki Jalsa Salan'a İngiltere'yi görerek ben Allah-u Teala şükür ediyorum. Ahmediye cemaatine katıldım ve imamı zamanı tanıyabildim. Ben İngiltere'de değildim fakat buna rağmen ben halifeyi görmek ve onun konuşmasını dinlemek fırsatını buldum. Eğer ben Ahmediye cemaatine katılmamış olsaydım bu bereketlerden mahrum kalırdım. Şimdi ben söz veriyorum ki ben hilafete bağlı kalacağım ebedi olarak ve tabi olacağım halifeye. Brazil'in bir bayanı var. Mircea Marlin diyor ki birkaç ay önce biat ettiydi. Ben mutluyum. İlk defa Jalsa Salan'a görebildim ve dil anlamama rağmen birçok şeyi öğrenebildim. Ben Allah-u Teala'ya şükür ediyorum ki Ahmediye cemaatime katılmamı nasip etti. Guinea-Bissau'nun muballik incharge'ı yazıyor. Guinea-Bissau'nun uzak bir bölgede Kasini'nin 4 nov mubayi bayan 8 kilometre yayan gelerek merkezde Jalsalan'a dinlemek için geldiler. Orada benim konuşmamı dinlediler. Diyor ki Allah-u Teala'nın lütfuyla biz Ahmedi olduyduk fakat bugün halifenin konuşması dinleyerek biz anladık. Biz ne kadar büyük nimetten uzak idik. Bugün bizim imanımız %100 tamamlanmıştır ve biz söz verdik ki daima halifenin konuşmasını dinlemek için geleceğiz. Bu nasıl Allah-u Teala değişiklik yaratıyor. Amirul Muminin diyor. Guyana'dan dahi canlı olarak Jalsa'ya katıldılar. Bir nov mübayi Muzaffer QC diyor ki ilk Jalsa Salana'm vardı. Benim için bu tecrübe çok muazzam idi. Özellikle ben Ahmedi kardeşlerimle birlikte Jalsa'yı görmek için oturdum ve halifeyi gördüm, konuşmasını dinledim. Bütün bunlar için benim için çok önemliydi. Daha önce Müslüman bir bayanın o kadar güzel tilavet yaptığını ben duymamıştım. Sonra diyor ki tilaveti methediyor. Diyor ki bizim cemaatimizin üyeleri değişik kasabalardan bir yerde bu toplandılar. Bu hilafet ve Ahmediyetin bereketidir ki Allah-u Teala bu cemaate vermiştir. Böylece cemaat değişik dünyanın ülkelerinde Jalsa Salana'da katılmak, görmek çok muazzam idi. Ben birçok ülkeler gördüm ki ben orada hakkında bilmiyordum ki orada Ahmediye cemaati vardır. Aynı şekilde bunu dahi gördüm ki nasıl cemaatin üyeleri Jalsa için çalışıyorlar. İngiltere'de bir zat bankada çalışıyor. Bankadan izin alarak Jalsa için gönüllü olarak çalışıyor. Ve kendi arabasında uyuyor. Bütün bunlar ispat ediyor ki cemaat üyelerinde ihlas ve özveri vardır. Hissi vardır. Hakları ben öğrendim konuşmalardan. Hislerini beyan etmiştir. Mauritius'tan Safwan Naik Bey adlı bir nov mübayi var. Canlıya katıldı. İlk tecrübe. Bu gibi katılık hilafete beni daha fazla yaklaştırıyordu. Halifenin konuşması her kalbi benim kalbime giriyordu. Cemaate katılmak
katılma kararından çok memnunum. MTN programlara Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam hakkında birçok şey öğreniyorum. Avusturya'dan birisi diyor. Denatela Hanım biat etti bu yıl başında. Diyor ki her kim halife ne dediyse hissi onlar konuşması esnasında ben ağladım. İslam gerçekten hayat veren ve doğruluk yoludur. Benim hayatım değişiyor yavaş yavaş. Ben Allah-u Teala'ya şükür ediyorum ki Ahmediye cemaatime girmemi nasip etti bana. Avusturyalıdır bu. Jalsa katıldıktan sonra Ahmediye cemaatine katılma olayları var. Ivory Coast'tan gayri Ahmedi bir dost beyan etti. Jalsa'nın 3 gününün programını gördüm. Çok iman vericiydi. Diyor ki yalan fazla sürmez. Ölüm ölür. Doğruluk daima kalır. Bu usule göre Ahmediye cemaatinin günlük ilerlemesinin doğruluğunun bir delilidir. Diyor ki jalsaların bitmedikten sonra biz bir restoranda konuşuyorduk lokantada birkaç dost. Adamın birisi döndü ve dedi ki eğer gerçek İslamiyet'in talimatına göre amel eden bir cemaat varsa yalnız Ahmediye cemaatidir. Bunu diyerek o ecnebi gitti. Fakat bizim sözlerimizi doğrulamış oldu. Ahmediye yalnız sözlü değil fiili olarak da gerçek İslamiyet'e göre amel eder. Ondan sonra diyor bizim muallimle dedi ki biat ederek Ahmediye cemaatine katılmak istiyorum. Ve ben şimdi daha fazla bu doğruluktan mahrum kalamam. Kongo Brazil'in muballik incharge diyor. Bir cemaat Gamboma'da 3 gün televizyon ve radyoda jalsanın canlı programları gösterdik. Bu bölgede yalnız bir tek televizyon istasyonu var. Orada jalsanın programları gösterildi. Bir tahmine göre 4000 insan gördüler ve dinlemiş olacaklar. Bamboma etrafında 30 köylük cemaate radyo vasıtasıyla katıldılar jalsaya. Orada cereyan yok onun için radyo ile dinliyorlar bu programları. Sonra benim ne kadar konuşmalarım vardı Bengala'da tercüme ediliyordu. Onları dahi dinlediler. Diyor ki elhamdülillah program çok başarılı geçti. Herkes ondan bahsetti. 3 gün jalsa salonunun ortamı vardı. Yemek de aynı şekilde hazırlandı. Jalsada yapıldığı gibi. Esnasında 12 kişi beyat ederek Ahmediye cemaatine katıldılar. Müslüman Ahmediye cemaatine. Gini Bissau'nun muballiği yazıyor. Allah-u Teala'nın lütfuyla Mubaylar Ahmedi olduktan sonra kendi bölgelerinde ve akrabalarında çok tebliğ yapıyorlar. Jalsa salonu İngiltere'nin jalsası esnasında programları görme nasihat edildi. Bütün o Mubaylar gayri Ahmedi akrabalarını dahi ve dostlarını dahi benim konuşmalarımı dinlemek için davet ettiler. 3 gün özellikle çağırdılar. Diyor ki bunlar 30 kilometre yahut 18 kilometrelik mesafe bisiklet üzerinde yahut yayan kat ederek geldiler. Benim konuşmamı dinlemek için geldiler. İlk günkü konuşmamı dinlediler. İradeleri değişti. 3 gün orada kalacaklarına karar verdiler. Ve 3. gün son konuşmayı dinledikten sonra dediler ki sizin halifeniz kalplerimizi fethetmiştir. İslam onu ileri sürdüğü İslam gerçek İslam'dır. Bu arada 127 kişi cemaatimize katıldı. İçtimai olarak dahi biat oldu. Kongo'dan muallim İbrahim Bey diyor. Hristiyan bir dost. Nagachini Bey jalsayı görmek için biz davet ettik. Karısıyla birlikte jalsaya gitti. Jalsadan sonra karısına dedi ki diyorum ki böyle talimat ve başka bir yerde göremeyiz. Rehberlik. Hayatımızın büyük bir kısmını Hristiyanlıkta zayi ettik. Orada 3 günlük burada ben ne öğrendiysek Hristiyanlıkta hayatımızda biz onu öğrenemezdik. Bizim iyiliğimiz şundadır ki biz bunlara katılalım. Böylece karı koca ve çocuk biat ederek cemaate katıldılar. Gini Bissau'nun muballiği yazıyor.
Gini Bissau'nun Bafta regionundan ilakalı gayri Ahmedi bir dost Kamba Jau Jalsa salonu İngiltere'nin programlarını dinledi ve benim konuşmalarımı dinledi. Sonra dedi ki İslamiyet bir lidere muhtaçtır. Ahmedi cemaatinin yerinde var, halife olarak o lider vardır. Ve bütün alem-i İslam onun eli üzerinde birleşebilir. Toplantı biter bitmez hemen biat ederek Ahmediye cemaatine iştirak etti. Kongo, Brazil'den bir Hristiyan bir dost Ambu Tani Bey diyor. Ben asla bir dine ilgi göstermedim. Çünkü Hristiyanlığı görerek anlıyordum ki dinler ihlas sahibi olmuyorlar. Benim kardeşim cemaate katıldıydı. Jalsaya katılmam için davet etti. Ben geldim onun söylemesi üzerine ve jalsayı gördükçe içimde değişiklik doğdu. Ve dine ilgi göstermeye başladım. Halifenin konuşmalarını dinleyerek ilk defa benim kalbim şehadet etti ki din bir gerçektir. Gerçek dinde kalbi değiştirme kuvveti vardır. Ben hayatımda ilk defa İslam Ahmediyetini kabul ediyorum din olarak. Nijer'in gayri Ahmedi bir dost Jalsadan sonra biat etti. Diyor ki Jalsa programlarından çok etkilendim. Ben aradım hak ben buldum. Şimdi ben biat etmek istiyorum. Senegal'dan Zafer İkbal Bey diyor ki biz Jalsa'nın 3 günü benim konuşmalarım vardı. Radyo ve televizyonda veriliyordu. Bir radyodaki ev sahibi onları dinleyerek Ahmediye cemaatine katıldı. Çok bilgili ve insanlar arasında çok makbuldü. Dedi ki ben cemaat konusunda birçok şey dinlediydim. Fakat bugün İmam cemaatin sözünü dinleyerek ben gerçeği öğrendim. Onun için ben Ahmediye cemaatine katılıyorum. Aynı gün biat etti. Ailesiyle birlikte. Kamerun onun lokal bir imam vardır. Jalsa'nın özel imamın konuşmalarıdır. Cemaatin halifesi her konu Kur'an ve hadise göre beyan ediyor. O benim kalbimi çok etkiledi. Şüphesiz bu cemaat ve halife Allah tarafındandır. Benim kalbim mutmaindir. Dostlarıyla birlikte biat ederek cemaate katıldı. İnsaf gözüyle görenler Allah-u Teala'nın lütfuyla ulemalardan dahi vardır. Onlar hakkı görüyorlar ve kabul ediyorlar. Mali'de gayri Ahmedi dostlar katıldılar Jalsa'dan sonra. Jalsa'dan önce cemaat radyosunda cemaatlerin programları verildi ve Jalsa'dan sonra her gün ilan ediliyordu. Dediler ki biz her birisine Jalsa dinlemek için gelmeyi davet ettik. Jalsa günlerinde Ahmedi dostlar dışında gayri Ahmediler dahi konuşmayı dinlemek için geldiler. Jalsa'nın son gününde 4 kişi cemaate katıldı biat ederek. Bunlar tahsil bilgilidirler ve beyan ettiler ki biz uzun zamandan beri Kay şehrinde radyo dinliyorduk. Ahmediye cemaatinde ilgi gösteriyorduk. Biz tecessüs ettik ki Jalsaları mutlaka görmek lazım. Jalsadan sonra diyor ki İslamiyet'in ilerlemesi yalnız Ahmediye'nin elindedir. Ahmedi'nin ileri sürdüğü İslam gerçek ve hakiki İslam odur. Ve en büyük şu ki Müslümanlar bir halife muhtaçtırlar. Onlara yol gösterebilsin. Şimdi bu çağda hilafeti Ahmediye vasıtasıyla hilafet yürürlüğe konmuştur. Şimdi biz Ahmediyiz. Bir Ahmedi için çanda verme gerekirse ayda biz her ay dinin hizmeti için çanda dahi vereceğiz. Amir Mali diyor. Kay regionun merkezinde Cerşa'yı görülmek için gayri Ahmediler dahi geldiler. Jalsa'nın 3. günü biat'ın manzaralarını eski bir film gösterildi. Gayri Ahmedi bilgiliydiler. Soru sordular ki biat'ın şartları nelerdir? Herkese muallim bey şartları yerel dilde tercüme ederek anlattı. Bu gayri Ahmedi dedi ki bu İslamiyet'in özetidir. Ve bunda en güzel yol geçirme zamanı şekli vardır. Buna göre amel etmek herkes için gereklidir. Jalsadan sonra biat etti. Gana canlı vasıtasıyla insanlar katıldılar Jalsa'ya.
Bustani Ahmet Akra'nın yeşil yerde celsa gösterildi. Diyor ki ortam çok iyiydi. Çok vecid vericiydi. Çok büyük yerde radyoda bayan var, erkekler görüyorlardı. 3 gün 25.000-2.500'den fazla bayan ve erkekler katıldılar celsaya. Kumasi Ahmediye merkezde düzenleme yapıldıydı. Orada 3 gün 2.000'den fazla insanlar katıldılar. Upper West'da 12 camide celsanın programları gösterildi. 14 yerde, diğer bütün bölgelerde dahi. Vaha şehrinde 12 yerde, diğer bölgelerde 14 yerde. Burada 2.000'den daha fazla içtimai olarak dinlediler celsayı. Ve diğer kanallar vasıtasıyla dahi MTA'yı gördüler. MTA Afrika ve MTA Ghana dışında celsanın 3 televizyonunda bu program görmek mümkün idi. Yemen'den Akram Bey diyor ki Ali Al-Kahlani bugün halife bu celsa ve konuşmalarla bizim kalplerimize ruh vermiştir. Gözlerimizden yaşlar bittiydi, şimdi geri geldi ve kalpler katıleşti, şimdi yumuşadı. Eğer halifenin lacnan programını herkes dinlerse ve amel ederse bütün toplum %100 iyileşebilir. Aynı şekilde son konuşmada bu nizamı bütün dünya onun benzeri göremez. Herkes gülüyordu. Bu Allah-u Teala'nın lütfu, bu cemaati hazırlamıştır. Yemen'den Amir Ali diyor ki celsanın 3 günü için bizim için bayram günleriydi. Biz Allah-u Teala'nın lütuflarının indiğini gördük. Ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Hilafet-i Ahmediye konusunda bizim imanımız çoğaldı. Biz gördük ki nasıl Allah-u Teala'nın yardımı Hilafet-i Ahmediye ile birliktedir. Hilafet dışında, yalnız karanlık dışında bir şey yok. Her yerde biz bedensel olarak celsada değildik fakat kalbimiz sizinle beraber idik. Ve oradaki manevi ortamı hissediyoruz. Sanki biz oradayız. Diyor ki sizi görerek ve nasihatlerinizi dinleyerek hislerimiz beyan edilemez. Kalplere etki yapıyorduk. Konuşmalardan her gün istifade ettik. Birçok sorumluluklara benim dikkatim çekildi. Birçok hatamı ben öğrendim ki ben onlardan gafil idim. Şimdi diyor ki değişik ülkelerde Ahmedilerin birlikte celsa katılma manzarası kalbimi de etki yaptı. Dua ettim. Allah Teala Yemen'de dahi öyle bir yer bize versin ki biz orada toplanarak celsaya katılabilelim. Ürdün'den Hamir Bey diyor ki her sene dünyanın birçok ülkeden bütün insanlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gaybi haberin şahidi oluyor. Gaybi haberin tamamlandığını. Bu özelliği vardı bu celsanın bu sene. Çünkü internet ve MTA vasıtasıyla bütün dünyada Ahmediler çoklukla buna katıldılar. Allah-u Teala her çeşit durumda cemaate yardım ediyor. Bu doğru bir cemaattir. Bu seneki celsada halifenin varoluşunu manevi bir keşif yahut bir cennet olarak görüyorum. Bunun mutluluklarını biz gördük 3 günde. Öyle sanki doğru İslamiyet'in tebliği için manevi ortamda bir çadır vardı gökte. Suriye'den Muhammed Bedir Bey diyor. Celsada Ahmedi Müslümanlar ihtilaflara rağmen, kültür ihtilaflarına bayrak altında birlikteydiler. Bir bayrak altında. Sonra diyor ki Allah-u Teala bu sözü doğrulanıyor. Eğer bütün dünyanın hazinelerini harcarsan kalplerini birleştiremezsin. Allah onların kalplerini birleştirmiştir. Kur'an-ı Kerim'in ayeti bize Allah-u Teala büyük bir lütfudur. Sonra katılanların çehrelerinden sevgi okunuyordu. Diyor ki celsada tamaniyetin hissettim. Öyleydi ki sahibim bütün Ahmediler kendi manevi liderimizin arkasında bir Nahlistan'da varız.
orada sükun vardır ve selamet vardır. तमानियत और सलामती का भी शदीद एहसास हुआ। ऐसा लगता था कि हम सब अहमदी Hissettim ki bende birçok eksiklik var. Çok çaba sarf etmem lazım. Takvanın yüksek seviyesine ulaşmam lazım. Dinimi dünyadan üstün tutmam lazım. हुआ कि Kadınlara sevgi göstermem lazım. मुझ में बहुत सी कमजोरियां हैं और मुझे Almanya'dan दुनिया पैदा करने Abdurrahman Lübnanlıdır diyor ki ben Berlin Camii'nde arkadaşlar birlikte celsayı dinledim. Celsanın manevi ortamını hissettim. Celsadan birçok istifade ettik. Maneviyat eksik idi, geri geldi. दुरमान साहब हैं लबनानी Filistin West Bank'den की मस्जिद में बाबा Umar Bey diyor ki सुनी जलसा के रूहानी फजाओं को महसूस किया। istiyorum ki her gün bu celsa olsun ki biz रूहानियत जिसकी कमी महसूस कर रहे थे वो peygamber ve evliyalar gibi olalım. Munferit bir his vardı. Bütün kardeşler birlikte celsa dinledik. Sevgi ortamı vardı. Rızvan Ivory Coast'tan yazıyor. ताहम Andre Bey dedi ki प्यार और celsada en fazla etkileyici manzara şuydu. Ahmediye cemaati hilafetin bayrağı altında birliktedir ve itaat ediyor. Bir yerde gün var, bir yerde gece vardır. कि माँ शहर की Konuşmalar dinlemek için herkes dikkat ediyor ve mutluluğunu buluyorlar. Kırgızistan'ın İlyas Kapatov diyor ki किसी जगह दिन celsada öyle konuşmalar sürüldü ki onları dinleyerek ben hislerime hakim olamadım. Gözlerinden yaşlar aktı. Ben celsayı YouTube'da gördüydüm. इलियास कुबाफ O zaman ben mutlu oldum ki YouTube'da bu kardeşlerimin hislerini dinledim. Onlar birbirlerine tebrik ediyorlardı celsa tebriklerini ve birbirine selam veriyorlardı. Bütün bunlar kardeşler, erkek kardeşler Rusya'dan, Ukrayna'dan, Tatar, Kazak, Kırgız vesaire bunlar idiler. Bu manzara çok ruh vericiydi, can verici. Nijerya'dan bir Salman Bey diyor ki halifenin konuşması maddi dilinde Hausa'da dinledim. Benim için bir onur idi. Diyor MTA 5'te Hausa'nın bizim için celsa ve bayram birlikte oldu. Halifenin Hausa dilinde dinlemek bir mutluluktur. Bir Hausa onun lezzetini duyabilir. İlk defa de tercüme yapıldıydı Hausa dilinde. Endonezyan bir cemaatinin bir dostu Silikonu Bey diyor. मान में सुनना Celsayı gördükten sonra ve halifenin konuşmalarını dinledikten sonra bizim ailede hilafet sevgisi doğmuştur. İnsani kardeşliğin en güzel örneğini gördük ki dünyanın başka yerinde yoktur. Hilafet gerçekten nesil ve renkten üstün olarak ve sevgi gösteren bir cemaattir. हमारे खान Avustralya'dan diyor ki एक आला नमूना देखा जो कि दुनिया में canlı program gece 12:55'te başladı son konuşması. Fakat yine ciddi bir şekilde içtimai olarak orada program dinlediler. Bir kardeş küçük çocuğunu getirdiydi hutbeden sonra. 12:55 पे 10:30'da gece bitti. Koca çocuğuna dedi ki sen eve git. Hayır dedi. Ben burada oturacağım ve dinleyeceğim. O da gece orada kaldı. और एक Diyor ki celsanın son konuşması pazar günü gece başlayacaktı. Ve ertesi gün çalışan günü olacaktı. Camiye gelmeyecekler diye koruyorduk. Fakat cemaat insanları çok fazla sayıda geldiler. कहते हैं कि जलसे का इख्तितामी खिताब O kadar हुआ था ilk celsaya katılanlardan daha fazlaydı. Brazil'den yeni bir sahadan birisi var. Brazil'e gitmiştir. Bir şey सुनने के लिए आए özellikle benim için dikkate şayan idi. Ben özellikle ondan bahsetmek istiyorum. O da hilafet nizamıdır. Bir zamanda değişik insanlar birlikte oluyorlar. Dinliyorlar. Bunun delilidir ki Ahmediye cemaati ancak İslamiyet'in gerçek temsilcisidir. Ve İmam Mehdi gelmiş olmasaydı aramızda bu birlik olmazdı. Ben teşekkür ediyorum ki bu celsa vasıtasıyla bilgim çok çoğaldı. Ve bu cemaatin üyesi olmam için Allah-u Teala'ya şükür ediyorum. इस्लाम की हकीकी नुमाइंदा जमात है और अगर इमाम मेहदी ना आए होते Sonra Kırgızistan'dan Atakhona Vadilyara हूँ इस जलसे के जरिए इल्म bayandır galiba diyor ki जमात का मेंबर होने पर खुदा का शुक्रगुजार हूँ
konuşmacıların konuşmasını dinlemek ne kadar ilgi çekicidir. Halifenin konuşmalarını dinlerken insan öyle bir dünyaya giriyor ki orada İslamiyet'in tekrar canlanıyor. Hepimiz bir aile gibi halifenin konuşmasını dinliyoruz. Özellikle halifenin lacna konuşması vardı. Orada kadınların haklarını beyan etti. Konuşmadan sonra Allah-u Teala'ya eğilmemiz lazım. Nasıl Allah-u Teala biz bayanları korumuştur. Diyor ki hislerle doluyoruz konuşmalar. Guatemala'dan Byron Bey diyor ki benim için Jalsa günü özel bir gündür ve az değil. Jalsa'da birkaç zaman önce cemaatin birçok kişi korona yüzünden hastalandılar ve tehlikeye düştüler. Fakat bugün Guatemala bütün insanlar burada birlikte Jalsa dinliyorlar ve hiçbir kimse hasta değil. Ben Hristiyan idim. Mucizelerin benim düşüncem ayrıydı. Şimdi bu cemaate katıldı ve mucizenin ne olduğunu öğrendim. Mucize insanda bir pak tebliğ değişiklik yaratmaktır. Bir seneden beri tek başına camiye geliyordum. Ailem gelmiyordu. Bugün karım, çocuklarım, annem ve kardeşim onu ailesini de getirdim. Ve Jalsa'yı görüyorum ve bunu bir mucize olduğunu görüyorum. Bu ihlas sahibi bir Ahmedidir bu. Az geçimdir fakat tebliğ hissi vardır. Her nereye gidiyorsa tebliğ yapıyor. Ve kendi parasıyla camiye getiriyorlar insanları. Guatemala'dan Amir Martinez diyor ki benim için bugünkü gün çok öz idi. MTA vasıtasıyla İngiltere Jalsası ve diğer yerlerin manzaralarını görerek inandım ki bu alemki nizam ilahi nizamdır. Halife Allah-u Teala tarafından görevlendirilmiştir kesinlikle. Bize diyor ki Müslümanlar nasıl İslamiyet'i ileri sürmelidirler. Ben çok mutluyum. Gelecekte halifenin konuşmalarını daima dinleyeceğim. Bu zat 35 seneden beri Kitab-ı Mukaddes okuttu. Değişik Hristiyanlara, fırkalara katıldı. Araştırarak Ahmediye cemaatine katılmıştır. Camiden 20 kilometre mesafede oturuyor. Ahmediye cemaatine katılanlardan beri yalnız bir tek cemaat arabanın bozukluğu yüzünden gelemedi. Yoksa cemaat her cuma namazı için geliyor. Ve kendi evinde 5 vakit namaz kılıyor. Guatemala'dan Evelyn Gonzalez diyor ki bayan İngiltere'de ilk olarak katıldıktan sonra ben öğrendim ki Ahmediye cemaatinin bir nizamı var. Herkes arasında birlik vardı. Allah-u Teala şükür ediyorum ki biz de ona parça olduk bu nizama. Üzülüyorum ki halifenin konuşmalarını dünyanın birçok onu dinlemekten mahrumdur. Onun için dünyada meseleler var, savaş durumu vardır. Ahmediye cemaatine katıldıktan sonra öğrendim ki dua ile her şey olabilir. Dua ile bizim meselelerimiz hal oldu. Kelime yok ki halife nasıl teşekkür edeyim. Benim evim dahi korundu. Halifenin duası bereketiyle. İlk defa katıldıktan sonra ben diyebilirim ki bu zafer yılıdır benim için. Biz tam değiliz fakat manevinin yeni yolculuğu başlamıştır. Gelecekte dahi her sene ben Jalsa'ya katılacağım. Nacirin Ahmedi bir dostu diyor ki ben hutbede misafirperverlik konusunda anladım ki nasıl Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendi rahatı üzerine misafirlerin rahatını yer tutuyordu. Halife örnek Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın örneğini verdi. Kendi karyolasına dahi verdi misafirler için ve zorluk içinde gece geçirdi. Biz onu orada gördük Jalsa'da. Çamurda hadimler nasıl dışarı çıkarıyorlardı. Belki bu kardeşliktir ki onun eksikliği yüzünden Müslümanlarda bugün dünyada düşük oluyorlar. Halife onun çaresini bize söyledi. Albanya'dan birisi bana yazıyor.
bir dost Doktor Biller Beyar Doktor Beyar dedi ki ben halifenin konuşması dışında İngiltere'nin diğer programlarını gördüm. Bugünkü bu devirde Celsa Salanı insanı hidayeti için büyük bir rol oynuyor. Diyor ki halifenin konuşmaları çok sade kelimelerleydi. Çok büyük mesaj vardı içinde. Öyle bir durumda ki bütün ahlak yasaları çiğneniyor. İnsanlığın haklarını verdirecek ve dünyayı koruyacak. Bunu dedi. Bunlar unutuyorlar. İnsanlar diyorlar. Bunlar unutuyorlar ki bu usuller 1500 sene önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ileri sürdüydü. Bunun bayraktarı bugün Ahmediye cemaatidir. Bu sene Al-Jalsa Salanı'da manzaraları gördüm. Ahmediye cemaati ve Humanity First'ın fakir ülkelerindeki manzara beni çok etkiledi. Çocukların gözleri öyle perdeyi kaldırıyordu ki onların önünde büyük propagandaları hiçtir liderlerin. Hayat arayan gözlerdir. İlk defa onlar parlıyorlardı gözleri çocukların. Jalsa Salana esnasında mesajlar geldi. İngiltere dışında 9 ülkeden 109 mesaj aldık. Video, audio, yazılı programlar, mesajlar vardır. İngiltere dışında USA, Sierra Leone, Gambia, Senegal, Kenya, Spain, Hollanda ve Almanya'dan mesajlar geldiler. Prime Minister İngiltere, Prime Minister Canada, Başbakan, Labour Parti'nin lideri İngiltere'nin, Lib Dem'in lideri İngiltere, birçok politikacılar vardır. Sonra 8 bakan, 10 shadow minister ve 4 secretary, state secretary, police commissioner, 6 din lideri ve belediye başkanlarının mesajını aldık. Ayrıca değişik zatların mesajlarını biz aldık. MT Afrika'nın raporu şudur ki geçen seneye göre MT Afrika vasıtasıyla Afrika'da Jalsa'nın programları dinlendi. Biz insanların etkilerini öğrendik. Allah-u Teala'nın lütfuyla MT Afrika dışında diğer yerler televizyonda dahi neşredildi. Bu sene Gambiya, Sierra Leone, Liberia, Ghana, Uganda, Mali, Rwanda, Şurundi, Burkina Faso 14 ülkede değişik televizyonlarda benim konuşmalarım direkt canlı olarak verildi. Bir tahmine göre 55 milyona yakın insanlara İslamiyet'in mesajı ulaştı. Korona yüzünden Afrika'nın değişik ülkelere katılmayanlar vardı. Geliyordu ki bize fırsat verilsin. Hausa dilinde ilk defa tercüme yapıldı. Bu Afrika'da 50 milyondan daha fazla insanla bu dil konuşuyorlar. Afrika'nın 16 televizyon kanalı İngiltere ile alakalı olarak haber verdiler. Bu kanalları görenlerin sayısı 60 milyondan fazladır. 60. Uganda'dan Zeki Bey misyoner yazıyor. Muballik. Değişik sosyal medyada cemaat hakkında propaganda yapıldı. Muhalifler aleyhinde Jalsadan önce ve onların kendi Kur'anları vardır vesaire vesaire. Onun için Jalsa'yı dinlemeyin. İştihar verdiler. Propaganda yaptılar ki Jalsa seninleyim çünkü bunların Kur'an'ı başkadır. Bu propaganda neticesinde Uganda'da büyük bir insanların ilgisi doğdu. Ters yaptık. Birçok Ahmediler dedi ki bu propaganda yüzünden bir Jalsa ile tecessüs buyduk ve Jalsa gördükten sonra kalplerimiz değişmiştir. Biz gördük ki Ahmedilerin Kur'an'ı aynıdır. Diğerlerden daha fazla Kur'an'ı seviyorlar Ahmediler. Uganda'nın bir Katolik dostu yazdı. Ben Uganda'nın nasyonal televizyonda Jalsa hakkında bir konferansın olacağını gördüm. Dedim ki nasıl bir konferanstır? Cumartesi günü televizyonu açtım.
beyaz sakallı birisinin konuştuğunu gördüm. Konuşmasını dinlemeye başladım. Televizyon önünden ben kalkamadım ve başından sonuna kadar konuşmasını dinledim. Dedi ki kadınlar hakkında İslamiyet'in talimatı başka yerde yok ve ben hiçbir zamanı kadınlar lehinde ses çıkardığını ben görmedim. Hemen telefon etti ve dedi ki ben bu bayanların konuşmasını istiyorum. İnşallah ona gönderilecek. Gayr Ahmedi dost Abdullah Kolibe Liberya'dan diyor ki benim program dinlemem gayet şuydu ki Ahmediler ve diğer Müslümanlar arasında fark öğreneyim. Şimdi ben öğrendim ki Ahmediye cemaat aleyhinde gayri Ahmedilerin suçlamalarının gerçeği nedir? Celseyi gördükten sonra ben kesin inandım. Ahmediye cemaati aleyhinde menfi, olumsuz propagandadır. Hepsi yalandır. Gerçek şudur ki Ahmediyetin vasıtasıyla İslamiyet'in mesajı dünyaya ulaşıyor. Ben sorumluluğu hissediyorum ki diğer insanlara dahi bu gerçeği öğreteyim ki yalnız Ahmediye cemaati İslam dinini yayıyor. Liberya'dan gayri Ahmedi bir dost var. O da aynı şeyi söylüyor. Dini ben orada yazılı Kur'an ayet-i kerimin ayetini okudum. Hayret vericiydi. Ahmediler gayri Ahmediler diyorlar ki Ahmediler Resulullah'a Hatem-ı Nebiyy'in kabul etmiyorlar. Ve onlara saygı göstermiyorlar. Fakat buna rağmen Ahmediler bütün dünyada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisini gösteriyorlar. Ve Ahmediye cemaatinin halifesi Kur'an-ı Kerim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zikrini yaptı konuşması esnasında. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisinin bir delilidir. Sosyal medya vasıtasıyla dahi oraya geldi. Sonradan her neyse pres ve medyadan zikri vardır. Pres ve medya vasıtasıyla dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla oldu. BBC regional televizyonda verdi. BBC South verdi. Jalsa'nın programı dokumentary gösterdi. Bir film ve rapor BBC World dahi neşretti. 200 ülkede görülüyor bu. Bunun dışında BBC National News kanalda dahi bu haber oldu ve tekrar edildi. Diyor ki kesin olarak ne kadar bizim sesimiz gitti söylemek zor fakat aşağı yukarı 52 milyon insan bunu gördüler. 40 bunların kendi liderleri 27 milyondur. 20 gazetede cezmi konusunda makaleler neşredildi. Ve 700 küsür bindir. 16 radyo program neşredildi. 16 milyon mesaj ulaştı. Aynı şekilde 12 televizyon kanalı haber neşrettiler. 2 milyondan daha fazla insanlara mesaj ulaştı. Dhaka'nın amiri, Bangladeş amiri diyor. Rangar'ın merkezi Brahmariya Chittagong'da biz canlı olarak jalsaya katıldık. Diyor ki rapora göre 800'den fazla gayri Ahmediler dahi bu jalsayı dinlediler ve istifade ettiler. Diyor ki Bangladeş'in 10 online protoz ve gazetelerde resimlerle birlikte jalsa konusunda haberler yayınlandı. 3 tane çok meşhurdur. Çok tehlikeye göre online portrez ve haberler vasıtasıyla 5 milyon küsür insan bu haberleri dinledi, okudular. MTA International vasıtasıyla YouTube'da 15 milyondan daha fazla bunu gördüler. 5 MTA seyredildi. Instagram 35 bin MTA gördüler ve 1,9 milyona kadar ulaştı. Aşağı yukarı 2 milyon. Twitter'da 100 milyondan daha fazla insanla gördüler. 35 bin onu sevdiler. Ve diğerlerine de ulaştırdılar. Facebook vasıtasıyla 5 küsür milyon 100 milyona insana ulaştı. MTA'da 100 binden daha fazla insanlara sayılarını ben tercüme edemedim tam olarak. Birçok şeydi, çok zaman alıcıydı. Allah-u Teala bu jalsa
etkilerini güzelleştirsin ve bütün insanlar gerçek İslamiyet'e doğru onların dikkatini iti çekilsin ve sözde ulemaların şerrinden cemaatimizi ve bütün seyit ruhları korusun onların şerrinden. और सईद रूहों को अहमदियत और हकीकी इस्लाम की तरफ फिर पहले से बढ़कर तवज्जो पैदा हो और नाम नहाद उलमा के शर से जमात को और तमाम सईद रूहों को महफूज रखे. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.